IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Nangiwayat iti City Government of Batak iti pre-disaster risk assessment karag iti agduduma barangay iti syudad. Sagon kani Mayor Mark Christian Chua nakasagana iti syudad iti Didigra. Kinanana nakadeploy dagiti equipment kasapulan ken nakasagana dagiti barangay mainay iti panagrescue ken panangipaay iti tulong karag iti residente. Patsia ni Chua capable dagiti barangay at tumulong ng runa karag iti flood prone a lugar. Mainay iti raytoy agtultuloy. Paya iti dredging kan panakadalos karag iti kanal kan drainage tapno saan kumaro iti layo sa mapasaran iti lugar ng runa iti Kiawit River. Nagpre-prepare naman po kami, PIDRA po kami, Pre-Disaster Risk Assessment. So, naka-ready naman po, naka-deploy naman po yung mga equipment natin at naka-ready yung mga barangay. Yun yung importante, naka-ready yung mga barangay. They are capable na tumulong sa mga kabarangayan nilang medyo flood-prone ang area. Ongoing ang dredging since 2 months. Nagadungamin, ma'am, nagadungamin ti waterways. Tapos, syempre, paminsan, badang weather, so hindi kami makadredging. So, ngayon po, tuloy-tuloy. Iti sa baliabangira na igeti koordinasyon ti lokal a gobyerno karay iti maseknan nga ahensya para iti panakammonitora dagiti lugar no adda iti sumangbay a Didigra. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.